Saygılı köylülär, bütün ürektän kutlêêrım sizi eni 2020-ci yıllan. Biz herzaman bu yortuyu ayırı bir sevgiylän, umutlan bekleriz. Eni plannar kurêrız. İnanêrız, büük tä olsak, ani o bizim yaşamamıza nesä eni, nesä gözäl getirecek. Ko ölä dä olsun. Ko eni yılda sizin hepsi plannarınız gerçeklensin, sefa getirsin, başarılı olsun, sizi sevindirsin. Ko kapunıza sade ii haberlär gelsin. Ko yakınnarınız, evdekileriniz, insannar, kiminnän siz karşılaşêrsınız, sizin içinizdä sade ii duygular uyandırsın. Dilerim sizä, aylelerinizä, yakınnarınıza kaavi saalık, kısmet, uygun yaşamak. Sevinin uşaklarınıza, onnar da sizi ko dayma sevindirsin. Ölä söleerlär, ani ne kadar çok iilik yapêrsın sän, o kadar taa çok iilik döner sana. Bu üzerä yapın iilik başkasına hem tanıyın o iilikleri, angılarını yapêrlar sizä. Eni yıllan hem eni kısmetlän.